қылықты бойжеткенге қатысты қалай қылмыңдау керек, қалай жылмыңдау керек, қалай сөйлеу керек, қалай өзің тұстау керек, қандай орта бар, флирт техникасын қандай техникалары бар, харизма дегеніміз не, қылық дегеніміз не, пожалуйста, барлығын үйренеміз. Ертең курсқа қатысып ше, өткен соңғы рет осындай баға. Дальше я буду работать очень-очень дорого болып. Кеше жолдасым Apple Watch алып берді, өзім таңдадым. Молодцом, молодцом. Какая ты прекрасная женщина. Какая ты умная женщина. Курста үйретеді қалай сұрау керек екен. Қыздар қатысыңдар, өкінбейсіздер. Әні. Сразу серьезная бола қалғанша бай келгенде дейді. Енді ой. Көтімді ашып беріп, жаңағы меніше, байымның алдында ше жығып беріп, соғы бар, әйелдің жауы әйел болсыңдар, неғып өтесіңдер сіңдер. Байы кегенде серьезно қалған ше, деп ше, жаман жаңағы ше, айтасыңдар ғо. Я всегда такая. Тәтелерің серьезный, сып серьезный. Төсекте де сып серьезный.